мене звати Іра, я з України, з міста Суми. Я прибула до Берліна десь около тижня тому, та зараз я волонтерю, я допомагаю людям. Дуже багато українців приїжджають, вони все дуже бояться, дуже багато залишається у Берліні, дуже багато людей не знають, що робити. Але дуже багато людей допомагає, це дуже гарно, бо їда, вода, чай, одяг, іграшки – все приносять люди. Та я пишаюся українцями, які зараз живуть у Берліні, допомагають. Будь ласка, як то кажуть, stand with Ukraine, please help. А куди людей направляють, які приїжджають? Людей, які приїжджають, направляють, чи вони залишаються у Берліні, чи вони їдуть до інших міст, маленьких, великих, дуже, дуже великий вибір. Хтось навіть не знає, куди їм їхати, тому ми допомагаємо їм зрозуміти, коли, куди, чому. А волонтерам, я так розумію, і німці працюють, і українці так, всі, так? Так, всі. Якщо людина розмовляє англійською та українською, вони допомагають, перевод та все. Я розмовляю тільки українською, але я можу допомагати тим, хто прибуває. І скільки волонтерів? Волонтерів дуже багато, вони нон-стоп приходять, навіть вже закінчилися маніжки, але люди допомагають. Та тільки що до мене прийшли десь 10 чоловік та сказали, ми волонтери, ми дуже хочемо допомогти, куди нам йти. Та я їм розповіла про те, що ви можете приходити та просто навіть спілкуватися з людьми, це дуже допомагає. Дякую. Все, будь ласка. Вообще откуда? Я из Великого Новгорода, из России. Я уже полтора года живу в Берлине. И вот со вчерашнего дня помогаю здесь, пытаюсь сориентировать беженцев, которые приезжают, которые хотят либо остаться в Берлине, либо поехать дальше по Европе, по Германии. И мы им в этом помогаем. Мы помогаем переводить, помогаем общаться с сотрудниками, которые выписывают билеты. Вот. И на все вопросы пытаемся отвечать. Вас много здесь, я так понимаю. Вы меняетесь как-то или как? Здесь нет какой-то иерархии. И есть несколько координаторов, которые нам в телеграм-чат скидывают информацию о прибытии поездов и о том, что нужно. Сегодня, например, нужны зарядные устройства, пожалуйста, принесите. И люди приносят. Да. То есть вы, получается, сами организовались, да? Да. И все страны, я так думаю, Украина, Россия, тут кого больше, в принципе? Кого и больше? И немцы туда тоже, да? И немцев очень много, и, конечно, украинцев, и русских, все-все-все. И французов я сегодня встречала, все объединились и помогают. Ну вот россиян много, что вы думаете вообще об этой войне, вы же из России? Ну, конечно, я считаю, это большая трагедия, и я бы очень хотела, чтобы этого не было. Я бы очень хотела, чтобы не было, как сейчас называют, спецоператора, который все это затеял. И хотелось бы Украине мир, России свободу. А сколько уже человек вот здесь, за это время вы проводили куда-то в пункты? Мы проводили, ну вот лично я пообщалась со многими, но проводила 3 семьи. Ну людей много, да, приезжают? Много, и как много. Часто поезда приходят? Поезда приходят, наверное, каждый час-два приходят, да. И потом на автобусах уже людей отвозят в приюты. Спасибо.
maybe $8. That's not a lot. Vamos.